Hello, my country people. Good morning, good afternoon, good evening. Anywhere where you dey now, dey hear my voice, my people. I hail una, I greet una. Abeg, the tori wey I carry come today, my brother, you fit be the next victim o. So the truth be say, make we try find some kind things now wey still dey early. My people, I don carry another tori come o. As I dey talk to you so, one fine girl don waka, e don kpai, say e talk to one prophet like that. The thing wey pain me pass no be say she waka o, no be say she die, no be say dem kpai her o. The way she take waka no good at all. After dem drag her comot from her hostel for Sokoto, dem come butcher her. Still on still, she never die finish, dem still burn her on top. My people, if you watch this video, tears go comot you for eye. Sahara Reporters talk say this story happen today, wey be Thursday, for Shehu Shagari College of Education for Sokoto. Wetin make dem burn her be say she talk anyhow for one man wey dem believe say na him be their saviour. Abeg, my people, make una stand up talk for this kind matter o. This country wey no good, people still dey kpai person say the person talk bad against their Messiah, Prophet Muhammad. Abeg, my people, how many times many of us dey talk bad against our own saviour? Last last, nobody burn anybody. But these people go take laws put for lighter, take burn person. You fit create hair wey dey for person head? You fit create the small small dirty wey dey for person body? Some people no go talk am. Some pastors wey no dey allow person make e rest over some kind matter. For this one, dem go say e no concern dem. E no concern dem. Every man go dey hide im head. This Muslim student wey gather liver, ash person inside school, my people, this liver too much. Wetin surprise me be say no be better thing she talk sef. You fit dey surprised say wetin she talk no comot road. If you reason am, you go just overlook am. Na wetin make this girl lost her life so. E just quench her life like that. You no fit create hair for person head, but you fit burn a whole person. See Christians, some dey even carry God name take do wayo. Abeg, my people, which kind law dey guide dem for inside this Shagari College of Education for Sokoto sef? Because government suppose make sure justice is served. My people, if justice is not served, okay, reason the person wey be say na the sister, na the sister wey dem ash like this, how him go feel? If he do him own now, government go say him don commit this one. Now they no go reason the matter o. Government, make una reason this one. E don dey go out of say dem say. If you look now, you go see this man, especially this one, na him dey popori, dey show body, dey do do, dey shake shake, say the one wey him talk now say na him born her, nothing go happen. Say she talk anyhow, na him, he use lighter, matches, see am, he dey show am, take ash the babe. This kind thing bin don happen before for small village like that, for Sade community. This one na man pikin dem ash alive. Im name na Talimai Ruwa in the Darazo local government area of Bauchi State. To death, say him insult the same man, Prophet Muhammad. Na the second time be this o. In fact, maybe some don dey happen wey be say we never reach out to. So my people, which kind thing be this one na? Which kind thing? This one wey happen na the second time. Government, make una try something. Make una try do something. If not, one day water go pass garri o. E fit affect you. E fit be your sister to your sister to your sister, or your brother to your brother. Something fit connect. Fit be say e go come, e go knack you. Gbogbo as dem dey knack. When you see craze person wey you knack am bell for head, as e dey behave, na so your own go shake shake. My people, I don talk as e be me o, make government look into this matter. E no funny. To born person, no, you no fit take laws into your hand. My people, make una follow me reason am. Make una see this video, follow me reason am, e no go well. This video, how far? See my body just dey shake like say na me dem dey born. My people, I remain my humble self, Nnaji Daniel, and you highly appreciated. I thank una well well say una dey follow me, dey do, dey analyze am, dey, you know, understand, dey make sure say everything dey go well. I go still burst una with another one wey go shock you. One man go sleep with one woman, one married woman, come turn to cow. This one na sure all. Look am, see am, make I give you sample. Watch am. The next video dey land now. Gbagam. I'm done with hitting your wall. Short notice, I just gotta let you know. You led me straight to the fall. I'm broken, I'm still trying skin and bones. You left me, you're all alone. I hate you, then you show up on my phone. I might need a miracle. I'm at a loss for words. What's the point of even trying? You always catch me by surprise. I didn't wanna see the signs. Lay your hand into the night, coming out into my eyes. What's the point of even trying? You always catch me by surprise. I didn't wanna see the signs. Lay your hand into the night, coming out into my eyes. Your chaos is beautiful. Just when I get comfortable, tie a string all over my home. Drive me till I'm miserable.